Do sada smo pokrili osnove, svijest, prepoznavanje signala i donošenje odluka. U večerašnjoj epizodi ćemo preći na ono što je zapravo i najvažnije, a to je primjena u realnim situacijama. U ovoj epizodi ćemo proći kroz 3 najčešća scenarija: prilaženje na ulici, konflikt u javnom prostoru i sumnjivo praćenje. Fokus nije na sili. Fokus je na kontroli, distanci i pravovremenoj reakciji. Scenario. Nepoznata osoba vam prilazi. Prva greška koju biste napravili je automatsko zaustavljanje bez razmišljanja. Ali ispravan pristup je zapravo procjena situacije prije samog kontakta. Postavite sebi 3 pitanja u brzom roku. Da li osoba ide direktno ka meni, da li smanjuje distancu brzo i da li ona ima jasan razlog za prilazak. Ukoliko nešto nije u redu, ne čekajte. Zadržite distancu ili se pomjerite u stranu, ali nikako nazad, i držite osobu u vidnom polju. Ukoliko komunikacija počne, neka budu kratki odgovori bez zaustavljanja ako to nije potrebno. Vidite, vaš cilj nije da budete ljubazni po svaku cijenu. Vaš cilj je da zadržite kontrolu. Neko podiže ton, približava se. On pokušava da se uvuče u situaciju. U toj situaciji najveća greška bi bila emocionalna reakcija. Jer onda kad odgovorite istom energijom, vi gubite kontrolu. Ispravan pristup je da zadržite distancu, spustite ton i koristite kratke, neutralne rečenice. Iako je moguće, izađite iz situacije. Upamtite, većina konflikata se može izbjeći prije nego što postane fizička, jer pobjeda nije da dokažemo nešto, već je pobjeda napustiti situaciju bez ikakvih posljedica. Naredni scenarij je kad imate osjećaj da vas neko prati. Prvo pravilo je: ne ignorišite taj signal, a drugo, potvrdite obrazac. Promijenite pravac, pređite ulicu, usporite ili ubrzajte. Ako osoba ponavlja vaše kretanje, to onda nije slučajnost. Sada djelujte. Krećete se prema osvjetljenom i frekventnom prostoru. Izbjegavate izolovane zone. Zadržite distancu i vizualni kontakt bez provokacije. Vaš cilj nije niti treba biti konfrontacija. Vaš cilj je da prekinete obrazac i vratite kontrolu. Dakle, distanca, vrijeme. Pozicija znači kontrola. Jednostavne odluke, brža je reakcija. Bez obzira na scenarij, pravila su uvijek ista. Distanca vam daje vrijeme, pozicija vam daje kontrolu, a jednostavne odluke vam daju brzinu. Ako čekate, vi gubite sve ove 3 stvari. Ako djelujete rano, zadržat ćete. Sigurnost nije u tome da pobijedite u konfliktu. Sigurnost je u tome da izbjegnete situaciju ili da je napustite na vrijeme. To zahtijeva disciplinu, a ne ego. Ovo su realne situacije koje se dešavaju svakoga dana. Razlika nije u sreći, razlika je u pripremi. Ako želite da podignete svoj nivo, zapratite kanal. A u narednoj epizodi ćemo raditi detaljne analize grešaka koje ljudi najčešće prave i kako da ih izbjegnete.